Henî hîkaye estê, ti nêzanê çawê qal bikerê, ti nêzanê çaway mîyan ra vecî. Hîkayey ma eyro zî bi eno awa wo. Ma go qalê Xalo Behrî bikerin. Xalo Behrî dewicê ma bî. Soyadê ci Çakire bî, Bahrî Çakir. Xalo Behrî însanêke însan bî. Gorey ku pîlanê ma vatê û gorey ku ez resawa ci, merdimêke bêzirar bî, kedkar bî, bi kedê xo jîyanê xo dewam kerdêne. Ez çi rê qal kena? Ma vacin. Vanê rojêke lacê ci Heybet a çaxî hema ciwan bî, belkî hema naşî bî. Vanê rojêke demançe keno verê xo. Xalo Berî wexto vîneno ku Heybet demançe keno verê xo, veyndeno ci. Vano Heybo, bê tîya. Heybet şino verê ci, vano Heybo, Heybo, ew çiyo ku to kerdo verê xo, ew demançe nîyo. Ew mara kor a, yan go to de do yan zî hevalê to de do. Ê demançî ca de uca ra bide. Demançe tera gêno û limneno. Vanê Xalo Behrî nêverdaw Heybet yan zî tûtê cê bînî demançe bikerê verê xo, çunku felsefey cê be eno abîyo, ew demançe nîyo, a mara kor a, wexto to ver de bo miheqeq go joy do, joy de do. Felsefey ke muhîm o. Vanê Çehovî, Çehovî vato, Wexto tiyatro şano dest pê bikero, egir sehnew yewîn de demançe beyso, sehnew peyîn de heta sehnew peyîn miheqeq ew demançe teqeno. Yan nê gerek ew demançe sehnew coyîn de zî nêeyso. Yanê eger demançey to bibo, sîlehê to bibo, çekê to bibo ew çek miheqeq wextêke, rojêke go biteqo û ew go sekero ya zirar bido to ya zirar bido hevalanê to. Ma çirê qalê enê joy kerd? Ene aşme dewey ma de tûtanê ino xaliberîyo ku ma zehf qîymetê ci zanê, Eno xaluberî rehmetî tûtanê ci da pêro. Daw pêro. Semedê çî? Semedê peran. Perey çî muhîm nîyo. Perey çî bî muhîm nîyo. Peynî peynî de tûtanê ci dawo pêro. Tûtan torinêkê ci demançe giroto şîw dedê xo kişto. Xalo Behrîyo ke ew demançe yasax kerdbî qeybî tutanê xo, la dima ra ke rehmet bî, îqtîdar şî, tutî bî eno awa û serê peran de da pêro. Peynî de sebî? Jo şî merg, ew bîn jî şî hepis, şî cezaevî. Kam zano go kînga vecû yan zî vecû nêvecû ewca ra. Yanê semedê perî hewce keno merdim pêro do û jo bimro jo zî şoro biko hefs. Bi kilmî felsefey Xalo Behrî felsefeyke muhîm bî. Fikrê mi zî ew o heta şima eşkenê tûtanê xo sîleh ra çek ra dûrî bigîrê.